tonight there is like fireworks. Bienvenidos a todos. Welcome everybody. Benvenuti a tutti. We are in Fallas, Valencia tonight. This is going to be like Castillo. Basically, fireworks for celebrating this big party. Siamo in Fallas. Questa sera c'è il Castillo, sono fuochi artificiali per celebrare questa bellissima festa. Estamos aquí en Fallas, chicos, como sabéis, Valencia, España, para celebrar el Castillo. Grazie Jota, gracias. El día 19. Acabamos con la quemada, donde van a quemar las fallas. Entonces, es estructura que hacen representativa. Es muy bonito. Estamos celebrando el Castillo aquí en Valencia, celebrando la fama. Hoy tengo fiestas en la calle, churros, peña por todos lados. Espectacular. Ciao Pato, grazie.